Y alarga ya también pasaplit el alcalde Ben Climaco para con el mga autoridad quien ta tolera ita recibi suborno desde mga smuggler de arroz y otros pa ita hace entra malas cosas aquí na ciudad de Zamboanga. Este después que ya puede también madetect el oficina del alcalde con este mga illegal trabajo na pantalan local este tiempo. Asigun pa con él, con estos mga persona debe darle disciplina y descansa con este. Hasta con la agencia del Bureau de Aduana o Bureau of Customs. El hace asigun sila llamada para pwede con esta mga malpraktika. Hasta mga shipping lines asigun alta reklama na su opisina por causa tiene cuantos mga individual tao sa mga posisyon para insistir con este klase illegal actividades. Sita acorda, ya queda controversial este asunto del smuggling por causa con el público mga storya kita nombra mga opisyales del pulis que el argumento envuelto con este mga smuggling. Hasta el alcalde habla, tiene pa mga lioso persona, tao sa mga nombre del mga opisyal en koneksyon con este mga illegal trabaho. Albert Luna, Dateline Zamboanga.